praegu pisikene burnout, et stikid enam vähem soojaks. Sikk oli siis 11,27 ja 196 kilometrit tunnis. C01 nii-öelda laenatud autoga rajal üle pikka aja taas Taavo Erki Vitsut.
keda me oleme näinud tunduvalt kiiremate ja tunduvalt võimsamate autodega ja tema kõrvale Ford Mustangil põhjanaaber Harri Kankare. Siis kuulsite tänavarehviga sellised ajad. Aga mis nüüd rajal on? Sellist sõitu pole, me pole tükk aega näinud, kas me... Sellist uuesti rajal, et C16... Aplaus ilusa pöönaudi ees! Georg Noor! Georg Noor nii-öelda rajab veel. Tehtud väiksid parendusi. Ringi läks küll hästi olema. Mõlemalt rajalt suur aplaus. Need on siis meie Pro Street klassi masinad. Sellised väga korralike sõite olnud. Üritusi, nagu ma ütlesin, on päris palju, aga tehnika pool on just see, mis on alt vedanud. Küll kast, küll mootor, nii edasi, nii edasi. Aga see puik on kiire. Väga kiire. Lõpus korras PS07 numbrit kandev. Moskvits on siis teie ees. Ville Oksanen. Me häärib igal juhul alati aplausi. Alati, ükskõik mida ta siin raja peal teeb. Lendab või sõidab? Mosse nii-öelda originaalblokiga. Ma ei tea, kas sisu ka on originaal. On kuulatud siin, et on kuulda olnud, et on siin on natuke segu Volvost 1,2 ja noh, võib uskuda ka, et see auto on põhimõtteliselt käsitsi tehtud. Päris hull loom on küll olema ausad. Mosseta küll väliselt natukene meenutab. Viilipaar on taga. On nobe! Ebaterve! Kui teil vana seal mõni selline mosse vedeleb, siis võtke malli ja ehitage talle ka täna. Suured outlaw masinad siis teie ees. Kristjan Käbi!
võetakse rahulikult asja. Sõrd võid sõissa. Tundub küll, jah.